Ajit Teron, Bachelor of Theology, Kachapa Undon. Samsing killing upon Rukas and Harbamon Arona Tangpen, Sarkibat. Karbi Hills Live News Channel, Ninkan Hini Artaki Chok Arani, Mesen Pen Ketalon. Ada kan ciolo. Hello ne. Oneng na ladu ke? Sayam situ. To tapen ke bang dam depin lang jo. Kalang ma. Nasinon bang ge hong bar si long bang antro dam ji busi mathabom kan cir om dini. Kalang ma. Hoi ta hoi kunani chumi sana di mason do maning nang than tha to. Oh, tu ke tong mu ka kalong non het chong kang pu mi di krutar bo bo ha polong chumi pik pik ta ho bang a chithan. Dam tha te nak ta. Ili karbia han ason tin ta long et ta ho. Kalang ma jorol nang nang than pot nona ma loge dam ji. Nani ho chabita. Tang tenang itu bagi kopi sih kacang hong ikding lang. Nili coba miket lo lapen kangcir sami miket. Masida nang litum ta jirpi jirpo pen humri damra coba mitha. Lapen tangka du Richard postami matha nang ni. Nang litum anam jum hek pen ason kichome sen ili karbi ahana an mati traditional food items long da mikji. Nang litum jirpi jirpong bong komani hachiar ni mati birthday katalonji phan adima beda. Adamasar dead pen rar phan pachopa junji mate marriage party ki pija phan mesenali mavide office meeting ka padoji phan adi mavide pustami mathai nang ni ala ilong vera dimalo matsi nang nitum kinang ja son anta doi getlo lapen AC room ka bha jawar saita long ponekji asa por phangno ni pin pen la aber ke to kanam bara long koligra humri damik non dikrut sarpo abahalo adim laki dongmoka Kardom, Karbing Live at Abirta long penny Sami Julie Baby in honor Jake Birtang Tonben. Lakhan ko rapon ni Libemesi constituency ke parlo Inglong Habar Borlangso Rangali Baptist Church Langtuk Pangchorong Amekar Jaliram Teron Lapen Ompurong Parpi at Masupo Adagwam Ajit Teron Discipleship Bible College Dimapura Longpen BTH Mate Bachelor of Theology Angdeng Chipa Undunsi Apiapo Monduli Silepen Rong Ruapan Nongnam Kimi Kevanpi Moni datum anutinta ha chom penle kachali ke thek tang penle pir the kha chekali bonta pir thelong ki do mahotsi ajara ke thek seta ke charli la sonta taxi Ajit Teron satame ke damtang suri hinra hinia ningkan pangtikro LP school longpen low charli pangchengsi dokhora golf English high school longpen HSLC mate kep angdeng suri hinira kreke thom aningkan chipa unlo Lasop hi HS Angdeng Satame Deupani College Long Pensi HS Angdeng Puthot Chepa Unlo Bangsop hi Eastern Karbiang Long College Long PDC 3rd semester an Charlie Dunsi ke Charlie Ington Kok Lasop hi in service training Ningkan ke Thompa Judera hi Surihinira Kresir ke Paningkan Pen Discipleship Bible College Dimapura Long Ningkan ke Thoma Pharman Charlie Dunsi Jangmi Chiklo Niphai Trokarni Reverend Dr. T Alemerena Hinpen Mission Award Ajit Teron Aphan Bachelor of Theology Hakhialo Pipajir Pondo Kecharli Ahud Asar Pia Asar Buratum Kabor I Chongda Chot Pensatami Nisu Lopa Charli Jibu Kimanga Joini Alangli Kecharli Bom Ahud Kavia Joini Pinara Kisung Chetong Nanglo Lapena Hud Pen Ke Ning Chipa Bibe Pin Pen Sponsored Siblia Visita Arnamakang Hon Pen Lapen Jirpi Jirpo Donra Batumakang Honakang Jin So Pensi Nang Cherap Cheturu Natuma Pan Antami Ajit Teron Pen Akechuro Pipa Jirpon Nili Charlie Theology Amen ke Discipleship Bible College po Senior Angami Dimapur Nagaland Penabangsa College ke Asia Theological Association along recognized a college Lapen Apartment Nagaland Government registered Lapen ke International Evangelistic Fellowship along the registered a college. Tenang la Charlie bomhut nangli pan kumane nang cerab dun lapen kumane sponsor dun poyad do manang ni. Nili panang cerab dun atum do pick asin nili halang atum pan nili churu pick hangjang bontan nili churu pali pedun esita meninga klong pen nili panang rab dun tum on pan nili roper pick long
นี่เลยสปอนเซอร์บินน้องปัวเวเป็นสินี่เลยกันดำนี่เลยก็จะเป็นที่ก็จะได้เป็นสิดำล้อแต่ละผู้สนับสนุนเฮมเบนตานี่เลยพันอวาร์ไซอาเวที่มาเฮมเบนตาจงดัดจอดแต่ละพอสิเป็นฮัดดักนิ่งกันนี่เสียพาร์มันสุริทรอกซิเกตพินังจีมาสินี่เลยจะกองเวสตานี่เลยก็จะได้เป็นดำล้อมาสิมันเนี่ยซับนี่เลยพันนี่เลยอเมนผู้เป็นเอสนังไงรับดูนบางตัวข้างจังมันเนี่ยสุริพอมันเนี่ยสุริแคบมันเนี่ยสุริsiมันเนี่ยสุริหินีpunนังรับดูนตุ้มดูปิกmesin nili kidu kisung ang bong pen seta la puso inu dinu da kirapen long masin nili kacharli ang deng ni kan thama pharmana phan nili apleng nu long pen melo la pen nili kacharli ang deng abang ke bachelor of theology ang ni kan ke thom course nili and lo la pen ka do ka ve pepleng nu long pen mesi non hejong ki dam tang a preteric drop arni nili graduation and lo pen nili non puthot kang tu yang deng ke charli thujia phan jisik bom luputa ningji ponthu nili ke charli phana ke mang dola non master of divinity a phan nili charli dam thujia phan la pen ke ningkan hinia phan mang ke charli long che je phan nili percentage ta long dun chit sinili master of divinity a phan nili bang so college thot along sinili charli dam thuji kano koila manti pen samson inti karbing long life Karbia khailong isi rong kachukim pulote rong robarat do anaphan kachelana je aphan rong asar kenang so rong asar pulote inut arong are chu asonlo bonta arona tang pen damjir je pulote karbia khailong ke rong asar pu hokoni asi karbia khailong ke rong asar manji pulote rukasen harbamon arona tang pensi rong asar bat ponangji Lasonsi lakha hini check so langso rong bochia rong kidam tang suri hini raner cap mati 2008 aning kanpen rong chukimsi don plikebra please so se rara tum boche sonse si rong pathir bom bangso rong bochia long chari chalom ponja phan pura kidam tang jang mini final keberni harbamon rukasen arona tang pen wo phonga sarpen semsing kilinga phan pohu phung ponsi sarbat ponlo ana bang stame la si alang li apun ke chok acha ke chok pamilo la si nili alang li phan pini pen puhu phung lo si to da puhu phung det lo la si alang li pini pen ke alang li ke mo ovi sitame alang li ke damon ilo la si la so sar ke la pusi do bompo alang li kai sitame pene saguri claim pini ne sarkar tu malong sora pene ritiari ya ji opel la si alang li bang ke pini pen ke sining leru retik ke alang li si chulo alang li sida ke rong asaro ko ana mikar ke ong ma alang li mikar an banda alang li si chari chi jalom bonang ko bangso harbamon rukasen arona tang pen semsing kilinga phan sar ke bara teng pensi rong rup along legbu legphai amta pacheklang ponsi rong rup chari chalon kapami senjia phan semsing kiling pen than pon 2008 aning kan pen rong chukim lo nitum ladak don plikebra plido la an pensil nitum rong chukim si wang bom lo pasi peneng 2002 la jangmia cheklo 7 pen 8 pini 8 arni lo 8 arni an ke apuna chak ke chok lo pasi nilipanta longria sar la pen wo phong sar tum hukum nang pisi pini rong asara pun acha ke choklo pusi nili phan pohuna phunglik lo la si dogawi la nili rong mekar doana phan sami nili unan ke rong rup ki paklar ja phan ki paching thul pon ja phan nili bori ponpo karbia khelong rong asar ke bat ke e ke sompa mi pensi ke bang la si piniar ni semsing kilinga rong pen ningkan isi hinia phi pen terona rong teranga rong la puson ka chelarji ke karbia khelong ke arona tang amat se avelo la si karbia khelong ke komat si achom aphang ke en pa me pen poho che phung pa me lo pulote mo aso asuanta la so ang thum si bang po
lason si pini semsing kiling aphan rong asar ke bat setame mu ningkan suri setame semsing kiling arong pusi dobom nang popusi longri asar sikari ti sopen pachinipon rong asar sorgari gambra pen la rong asar pukua bustu bangke ini tum kar dia tumke lake ki somben si ke bang pot ini semsing kiling arong pen aku pe ningkan isi apit jadi komane atirang arong komane atiron arong la pusona bangke kar dia tuma longke aron natang masih avelo gasi kar dia tumke kumar mala sar ki achoma phangki pame puhoji pu pame kulonte lake mo asu ambitame laso angthu nawi siwangko non tini alangli semsing kiling kiling arong hisapen alangli sarche barlo monikan suri apisi tame alangli kiling arong posito bom nangpo laso arona tingsi elitun ke keita othip nangpo News X report Karbi Anglong Live Kedamtang jangmi poni phai ner kebarni adapor phai kebra chiti mapor malompen dipu along kedo Farmers Growth Center along Karbi Hills Live News Channel ningkan hini mahang ke thegarani ketalon pon Bangso mai Sarsing Rongpi Karbi Hills Live Editor in Chief Ben Mai Chipahem Puponsi kachetong don aluhi atmaphan Biren Hanse pensi pachini ponlo Lasophi Karbi Hills Live CEO Mongol Rongpi napan kachetong don aluhi atumpen Karbi Hills Live ningkan hini kechok akek setami beng ponlo Maya long aluhi man pen DPC Amai Phu Borsing Rongphar Dipen Bora Prak News Karbi Anglong Live Editor in Chief Ratis Rongphar Kiri Ronghang Denarong Press Club and Dikrom Teron napan kaprek herangki klembang photum chetong don Bangso maya long kachetong don aluhi atumpen herangki asaya long ke klem kedam nang je phuthak jumisen alam than pa jumi pon News report Karbi Anglong Live Mahamaya Village Development Committee mate Mahamaya VDC team atum non malom development block asai campaign kaching thura sai do anta do de sang se pin pen ke klempon Kedamtang jangmi poni pioneer kebarni Mahamaya VDC atum development block asai campaign Mahamaya constituency arlo kaching thura sai ke klemtang lapen ke klembo madimalongan kahumri padodam Bangso Hood VDC Chairman Rajas Teron, Gram Sevak Dipankar Das, VDC Klembangphu, Phibison Kro, Rajan Ingti, District Minority Klembangphu, Samson Taro Atum Pendanglok, Penangan Mahamaya Constituency Arlo, BJP Asongja Po Atum Chetong Rinti. Nabangso Kaching Thura Sai Ke Klempon Lake, MGNREGA, Pradhan Mantri Adarsh Gram Yojana Lapen, Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Hehe Askim Pen, Hem Solar Light, Tovar ahoyar pong lapen langteng hehui selam ponsi ronga jo kaching thurasai deng ponlo Bangso kaching thurasai dodi sang sepin pen ke klem ke pang cheng pon lake ke damtang jang mi poni phai trok arni ingdeng krike prahini BJP amahang ke thek arni pensi pang cheng ponlo lapen jang mi poni phai koi arni ansi bangso asai pachun pon pon lapen laki doa na sai sitami pachun pon etpo pusi VDC chairman terona sang hopen than pachini pon ke MGM regalo asu skim ben sipini rada tumpen la job card hai paklem lo la darnili tum mahamai homusti mate samilangso block under nili tum hinia block do harokat pen samilangso block under asilason dak taxi samilangso block under la pen harokat block under tanil tum mahamaya angkang arlo la poson se along tina pia sitame nili tum lason job card claim bom lo la pen rada tum phantame demand tangka huitab lason pi bom lo Lasi pini ke lahanlo je nilitum Bharatiya Janata Party jeto parnisi pini pani thomlo parnisi BJP amhanga thegarni penilitum labangso program kedeng Mahamaya homusti long pustame deng ponlo lasi lason dak thak sinilitum program bang ani bang lason continuous korilo Anparta lapuson Mahamaya constituency araphan ke mathapen lahai scheme ke wan pen ke claim piawar sai ke long donapot em lun sing teronaphan kachuro bajirpon nilitum lasorni pustame Mahamaya homusti lotima nilitum Mahamaya la BJP mondol office pen chenglok dokmoka angkang anilitum procession em lun sing ton sar pendanglok lapen alangli hem an nilitum ekeng pen procession ta damlo lasi halasorni pen
cheng si pini an la bang so a program nilitum ani wang a program bang nilitum ason continuous kori bom lo dok moka pen sem singing ti Karbing Long Live non barla nang li podok dok apor hut tharmit hansola pen kaprek sai ka chuti ki iji aphan kupen chenglo kaprek ta akenang sot puma thasi non ovekimi BJP along klembang phu Peter Tisopen sikari bela pen kania ing hia rong ara phan sai ka chuti ki ia hormu kerap kapajodon Kedamtang jang mini pioneer kebarni Lumbajong MSC constituency ke parlo Dibhupen Lamding kedama tobar kilokre hini sikari be lapen kilokre si kania ing hiarong arara tuma phan sai ka chuti ki ia hormu kulapen kaprek ka hormu keronpon BJP along klembang phu nono weki miang bongpen Peter Tiso lapuson kang hon pen kapachingbar pon thegapot sikari be lapen kania ing hiarong arara tum Peter Tiso phan kachoro pajirpon Karbi Anglong non kibang Karbi Anglong Autonomous Council election MSC election along kar jabdunji polang li akemang abang phu Peter Tiso ke hai alang li non kemang bom along pen pustame ilitum 12 kilo la pen sikari be arong la pen 11 kilo kaniang hero la rong nia bang kedam tang ni kan ko an pen stame dak pa piglang la pen sorkar pen kirap kelong le asaya ason mungdo piglang polang li tanang tarli pame nang chini pame pen pini sikari be arong 12 kilo lamding road la pen thu lamding road 11 kilo kaniang hero same alang li agriculture pen hormu mate sai ka chutuki ason amung nilitum hanang keron pon thekapot nilitum 12 kilo sikari be arong arat la pen 11 kilo kaniang hirong arat bang kelang liphan suri akardom pajir par piglo la pen churo par pig la pen ining sam par piglo Anparta non ke bangji MSC ki liga hut Lumbajong constituency pen ke Peter Tiso phansi BJP party ticket pivek nangji pota ha dagara ratum pen ke hang Lumbajong panji to kachi toidun lapusona MSC mate iya matum sistem itu ulo sistem rong atau kanu lapuson konatsi ki dugnai ma konatsi ki sungnai ma laso statistika bangke klardak pen kamatha thekhe joine pinian tame labang so Lumbajong along kaching thur the siong la lasi nilitum ning ke hang bangke non mangke uwe kimi a leader si nangpo lasi la ke hai Peter Tiso phan la Karbi Anglong Autonomous Council ke cari aki hai CM Dr. Tuliram Ronghang alangli phan kachu ningri bangke la Peter Tiso phan le ticket pilo pulote nitum ningarong pigji la pen Lumbajong tokanu tame alangli observe pame konatsi ki duknai ki sungnai ma alangli chini pame mai tum Karbi Anglong headquarter angbong sistem jikoi nut Lumbajong angbong sedolo tebang sistem tum kaching thur na thur bangke ke pat phiason asila so kaching thur bangke tum Lumbajong aso tum tanong kenang so lo la pe ke ajar ding kloi pen tum chiri lo muni da phan ninge che thia muni da phan la si no ti thek long no ke hai non oi gi mi yang bong pen Peter Tiso ke hai ang phan si tum ticket pinang po basi Lumbajong arat tum bang ke kat ila helo si ka chiri tu para piklo Karbi Anglong Autonomous Council ke cari pon non jitu CM Dr. Tuliram Asara Phanta ang phan ticket ki phan sini tum hin ban chiri ba non ki bom em roton teron alang em ang hoi kang ni ningkan phoke chokpo bonta sikari be la pen kania ing hiarong ara phan thang na dakirata pajir je pinlang nasila pusona bang phumate non ki bom em roton teron along ke non ke bang ji MSC ki liga hut cherap chito dun thek thelo busi sikari be la pen kania ing hiarong ara tum pherang ke thengno ningje pon kiningi kangtung mate kachunuri kangtung la pen ke than kangtung la pulo kedam tang BJP sarkar nang irol Karbi Anglong pharma nang khinakar japia bang phu non kidubom em roton teron alang li phana bangke nilitum Lumbajong arap bangke asap so taninge chithe bedalo athe mane kedam tang ningkan pho kirol alang li hala election adu nang ki humri pen non piniar ni an bangke kodak kumar arong si kupi sikelong kodak kupi siki suma pubang alang li rong nang chumri re laso pena jok ahok nitung BJP phanbang ning kaching sam thepik poi phisita alang li hin jongjong phanbang nilitum ning sam sedalo lasi non ke bang ilang aphong bang alang li bang nang nilo po bang sinilitum matha ponno News Report Karbi Anglong Live Bokajan Public Health Center mate PHC atum chapatir piponsi Bokajan Sports Association Auditorium Hall along kechengsi aparman asha tuma phan panongsi convention amai kapadopon Bangso amai ada por phai ke ba por pen asha ke klem tang kalitang atuma phan kachikimo padopon lo Bangso phi radamai setami dengpon lo lapen la bangso amai along Dr. Danda Gogoi SDMO and CD Pensi mai chapahem phupon lo
Maya long kachetong dun aluhia tumapan Dr. Sarat Gogoi pen kapachinia pors tami en ponlo. Bang so Maya long aluhi sarpo man pen KAAC EM Khonsing Rongpi EM Madhuria Dhekial Phukon District Program Officer Amarjit Tisula pen SDM and HO Dr. Deboraj Deuriatum chetong dun. Mai kangpu alun Asha klembang atum pen lun ponsi mai cheng ponlo. La sohut apor kemi NC Surihini ra ingkoi pen ingkoi rai siang bong Asha atum ke klem kedam kacepaduk nai atum aphan bang ke thom atum aphan ingwai si Asa conventional long nong isetami pipa jerpon. Bang ke thom best performance Asa atum amen laki sangpi promila bongrompi sangpi kareng katharpi la pen sangpi basanti saha atum aphan kachetong dun aluhi sarpo KAAC EM Khonsing Rongpi EM Madhuria Dhekial Phukon atumari deng pensi pipa jerpon lo. Maya long KAAC EM Khonsing Rongpi pen Asha klembang atumaphan det pia dang along COVID-19 na ke sobur kang dang hut poseta doctor nurse la pen Asha atum phere re pin pen ame thanga sai cheklem pami la pen an parta rar atum COVID-19 na ke sobur pen jok nangji pu pen chepaduk pik pen arong damsi COVID-19 in prim setami hidam lo an parta kapre ka sai along alang litum kacepaduk kro bajok si pini alang litum isiano e chodeng long loposi kachoro lapen ning pathialam thanpong lason si jumesen ning ke pathe lapen eprang ke bangjar ni puthot ke klem ponang jalam lapen KAAC health asai campaign am cherap chitu dunji walam thansi laso Asha convention amai mesen pen pachun ponlo university asa ani des asai hospital করেছে আজি আৰু ইতিমধ্যে আমাৰ ইয়াত আমাৰ মাননীয় স্বাস্থ্য বিভাগৰ ফালৰ পৰা EM ছাৰ তেখেতৰ আমাৰ লোকেল EM ছাৰ তেখেতসকলে উপস্থিত থাকি আমাৰ কাৰ্যৰ পৰা থাকি তেখেতসকলৰ মন্তব্য আমাৰ আচাৰসকলে পালে এইখিনিয়ে Mitang acurulis kami nito ko sopi para kami nito tidur pola ano nito cepadu mo bonta dong asal ko son ini nito non kan ke kemal along kami nito kami sen nang tek long ba la medical staff kami nito han sen nang tek long ko si nito han ang white one churala nang de konon ano kam su 2009 June 26 or Silunian dispensary Santikor Subsankas. Bokajan pen ananterang Karbiang long life. Pini Abirta ke lapan si kantong iglo, 2 May thak May arni ki May.